أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مصطفى يا حسن وبركاته. إن شاء الله درسي كتابة وحدة درسي طالب تيجي جبا درس رفع غيزتي. إن شاء الله كتابة توحيدة غيزتي درسي رفع غيزتي. باب من حقق التوحيد ودخل جنته بغير حساب كجولة للتره. أيضا لا تره إن شاء الله. اسم خيستي حديثة تقول مسجد اللي تروي إن شاء الله. ترى حديثة اسم مجلة ترجم إن النحى توحيد رجاسي جنة سينا حساب أمرت. باب نكون بكون هنكم بكون والد ابن توحيد رجاسي وكان توحيد مركنيسة توحيد مركنيسة جنة سينا رجاسي جنة سينا حساب أمرت جنة سينا حاجة وسنجرت حديثة. أنا لا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. عن حسين بن عبد الرحمن قال عن حسين علم عبد الرحمن ترى كبافنين قال نجي حسين كنت منتهي عند سعيد بن جبير. سعيد بن جبير برت منتهي فقال نجي نجي سعيد بن جبير نجي أيكم إنه كيسانيتي رأى أرجي جيد. إنه كيسانيتي رأى أرجي جي مال الكوكب جاء إنه ترجي جاء إذا سن إذا جاء سنة جاء إذا جاء الذي إذا انقضى جتون كخفه جاء خفه سنة إذا جاء خفه سنة إنه أرجي. أيكم إنه سنرى إنه رأى أرجي الكوكب أرجيت ونرجي الذي إذا انقضى إذا خفي البارحة يكون هل كان إذا إذا خفي سن يا أرجيت هل كان إذا خفي سن ترى لك أكتب إسان أينوت أرجي جئتي غافت أينوت غافت سعيد بن جبير خانات غافت أين حسين فغافت قلت من جئي أيجا حسين خانات جا من جئين أنا أركين جئي حسين إنه سعيد المجبور خنان من أركيد أنا أركين جيمي. ثم قلت أما سنجين عند سنجين حسين ما خنا تيرو من جي أما إني أني جي أمواني وقول الكساني لم أكن هنتاني في صلاة جتون صلاة خيسة هنتاني خانو صلاة هنتوري ونين أركيف ونمسون ما يتركيه صلاة هنتوري خنافين أركي يجي خنافين أركي وخانو صلاة هنتوري عن صلاة هنتوري يجي يروسني صلاة هنتوري ولكني أمو أني لدغت من جنين يجي لدغت من جنين ciniiname bofaanii ciniiname afaan hojii godhaaniin ciniiname yeroo sanii salaataa hin turre waniin hin salaatiniifis niin ciniiname bofaaniin ciniiname samii fi nijee qaala nijee سعيد المجبير أنا جانجا يجي أما صنعت ما رجعت دوبه ما قلت
Ciniinamte maal goote ishee ciniinamtee jennaan akkasumatti dhiifte moo maal goote jee qultu nin je'eeni jee Hussein kanaatu jea Saa'idiin jee ammas nin je'eeni irtaqaytu jechuun ruqiyyaan godhadhe yookaan ofittiin qari'e ittiin raasise yookaan ruqiyyaadhaan godhadhe jeen kanaan jeeni jee qaala ni jee ammas Saa'iid ilmi Jubeer kanaatu jee وما حملك ما تسخاسي على ذلك يجون وقيا ورجو سنرت وخانو أكا سنرت ما تسخاسي نانجي جيد سعيدين كن قلت ننجي الناس حسين خنا تجان حديثات أدلت حدثناه خنو قباسي خيديس سنفوديسي خنين فوديسي حديثة الشعبي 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 كان فوديس شعبي نفوديس تيتو نخاسي ويسمرتتي نخاسي جي قال أما سعيد كنان جي وما حدثكم ما لسني فوديس شعبيكم ما لسني فوديس ما جئت سني فوديس حديث مرت خاص خالص من شعبي تنفوديس يتسنى الشعبي تنفوديس خيتسنى ما جاء أكم جاء حديث سمان نجي نانجي قلت ننجي نجي حديثنا حدثنا نفوديس الشعبي نفوديس عن بريدة عن بريدة بن حصيب رضي الله عنه بريدة بن حصيب إرى نفوديس نفوديس نجي الشعبي سني بريدة ilma Xusaybiirraatiin nuuf odeesseen je'eenii Xusaynitu eenyu jaa Saacid ilma Jubeeriitiin jaadha. Haya eenyutu nuuf odeesseen jeenu jee Ashshacbiyyiitu eenyu irraa nuuf odeesseen Buriidaa ilma Xusaybii irraa nuuf odeesseen je'eenii jee haya annahu Buriidaan kun eegamu shacbiyyi kanaatiitu Bureydaa irraa nu odeesse. Bureydaan kun ammoo qaala ni je'e. Qaala ni je'e. Laa ruqayyata laa ruqayyata laa ruqayyata ruqayyaan hin taane laa ruqayyata ruqayyaan hin taatu waan hin jire hin argamtu illaa min caynin ijarraa yaa taate malee. Ijarraa yaa taate malee ruqayyaan hin argamtu. Ruqayyaan tuni yoo inni fi ijarraa godhatan taate malee hin argamtu jechuudha. Aw xumatin yookaan summii irraa yoo taate malee summii sababaa summiiti jechuudha. Sababaa hojii takka namatti fixeef jechuu taate malee sababaa summii wayii takka summii bineensa nama cimine haa ta'u summii wayii kan nama bineensa wayii nama tokko jawwee haa ta'u immoo fidhatu summii bineensa wayiitiin nama tuqamte summii wayiin nama tuqamte yoo taate malee ruqiyyaan hin argamtu jedhee bureedaa kanatu hadiisa ashshacbiyyiin bureedaa irraa gabaase kana irratti akkana jedhee jedhe. Faqaala amma saaciidiin kun gaafii biraatti as deema saaciid ilmi jubayr achuu jira inni suni faqaala ni jedhe adi dhugumatti axsana tolee jira waa tolee manintaha namni deebi'e ilaa maa samica jechuun gara waan dhagaheetti namni deebi'e namni gara waan dhagahee deebi'ee gara waan dhagaheeffame murteeffate waa tolee namni suni eenyutu kana jedhu saaciid ilma jubayriitiitu eenyu nakni Xuseen nakni Xuseen itti himaa jira mire waa'ee ruqiyyaadha itti himaa jira akkamitti akka ruqiyyaa godhate itti himaa jira akkanatti hin dhagahe hadiisaatu ruqiyyaa godhachuu san irratti na kaase hadiisa kam jennaaniin hadiisa ashshacbiyyiin nuuf gabaase ashshacbiyyiin kun akkam jeesiniif gabaase jennaaniin bureydaatiitu akkana jedhe maal ruqiyyaan ijarraa yoo taate malee ammas akkasuma summii wahiitiin nama tuqame yoo taate malee ruqiyyaa hin argamtu. Akkana nuun jee kana dhageetiin hadiisa kana dhageeta ruqiyyaa godhadhee jennaaniin
dhugumatti waa tolee jee amma saacidummaan gaafate kuni namni waan dhagahetti deebi'ee gara waan dhagahee deebi'ee dhugumatti namni sun waa tolee jedhee akkana jedhe. Haaya. Walaakin ammoo ammas eenyutu jedhu jira? Saacid ilma Jubeerii kanatu jira. Akkas eega namni waan dhagahetti dalagi waa tolee erga je'een booda ولكن أمو سعيد محناتنا حدثنا نوف أديس ابن عباس يمكن عبد الله بن عباس قباسي عبد الله بن عباس نو قديس وخان متهم رضي الله عنه رب سر حداثة عن النبي صلى الله عليه وسلم ارجم ربي الرا ربي ارجم ربي الرا نوفي مين ارجم ربي الرا نوف أديس أين يتجامع درو حسيني تيتو تدب وايا حديثات تدب أما سعيد المجبيري ديتو erga hadiisa waa'ee ruqiyyaadhaa Hussein irraa dhagee akkaataa itti Hussein of ruqiyyaa godhate itti dhage erga irraa dhagahee booda ifiif ammas maal jedhe namni waan dhagahetti dalage waa tolee jedheenyi achi booda hoo maal itti aanse walaakin ammoo garuu jedhe nuuf himeen yookaan nutti himeen eenyu Abdallaa ibn Abbaas nuuf odeesse eenyu irraa ergama rabbi irraa nuuf odeesse qaala ni jedhe eenyu jedha ergama rabbitu jedha. قال إرجما ربي نجي نجي يجي قال ما أعرف إرجما ربي نجي عرضت علي نراني في جنتي نرى نكبني ألو مامو أمني تكا يا خانو أمني يا خانو نموتني أمتوني نراني في جنتي فرأيت من أركيجي إرجما ربي تيتو أمتان نرى في جميع إرجما ربي صلى الله عليه وسلم ربي واحد ربي عثمان الدنيا رجوتي جنة أسر في لغارسيسا عذاباس كسمتي وانتوتي جنة أفضل في وهدو غرسيسا وسمى الدنيا رجو أكستي ربي أكتي بيتي غرسيسا أركما ربي ربوا غرسيسا ربي الدنيا ربو أكتي بيتي كنما تي بي داروتي دروي دي كان غرسيسا دوبل غما ربي أمني أكستي نرى في جنتي نين أركي جمتا أمتا هدو أمتا أركا أمتا أركي فرأيت من أركيجي النبي أمة كيسا فرأيت من النبي نبي تكون ومعه يسوي الدين كجرو الرهط ويتون قرين هنجدك قرين وهي قرين تك حيث عودي جوتون أركي والنبي أمة نبي برا تكون أركي ومعه يسوي الدين كجرو الرجل قربان تكو أنا هم تكو نبي إركميته نبي أمة تركميته نمو يسوي الدين جرو ورجلان والرجلان يتون نملام نملام namni tokko filama hojii jiru jechuudha. Nabiyyi biraatiin argee agartee namummaan tokko filama hojii jiru argee. Wannabiyyu akkasuma nabiyyi biraa tokko argee laysa ma'ahu isa wajjin kan hin jirre ahadun namni tokko illee kan waliin hin jirre kophuma isaa dhaabbatu argee. Kophuma isaa kan argee jenna. Nabiyyi uummataaf ergame ta'ee maali namni tokko illee wajjin isuma qofa adeemu argee isa qofa. Akkanatti narra fidame. Haya ergama rabbiitu kana jira bara. Amma haasani deemu jiru kuni ergama rabbii. Eenyutu himaa jira? Saciid ilma Jubeertu himaa jira. Haya amma laali hadiisa sirriitti dabaasuu. Sirriitti dabaasuu hadiisa kan bareedati. Haya ergama rabbii ogguma isaan itti fufanii haasaa isaan itti fufanii maal jedhan? Idiruu fi cali yeruma sana naaf mul'ate jedhi ammas yeroo gosumaan akkasi jiruuti ilaalaa jiruuti idiruu fi cali naaf mul'ate. Sawaadun caziimu tuutni guddaan takka naaf mul'ate tuuta guddaa wayii takkaatu naaf mul'ate tuuta guddaa wayii takkaatu natti mul'ate yookaan inni argee fabanantu nin yaade nin sehe yookaan nin yaade annahum tuutni guddaan kuni ummatii jechuun ummata kiyya ta'uudha yaati. Lakkii laata uummanni kun tuutni guddaan kun tuutni ummata duraan maal jedhu nabiyyi tokko garii hangi takka hojii jettuun arge nabiyyi biraa ammoo kan uumummaan lamaaf sadii jiruun arge nabiyyi biraa ammoo kan uumummaan tokko illee wajjin jirreen argee jiru. Erga akkasii yogguun milladhu jedhu. Kun gara biraa milladhuun waan inni arge tuuta guddaa wayii takkaan arge. Tuuta guddaa sana argeetan
هي هذه إنه فإسان كن ما تخيته يجول آيات. فقيل لي نانجا هي أصلا أنا ما كانت تيادي. فقيل لي نانجا هذا كأمات أربت يكون توتي يقول موسى دافي وقومه أمة سات نانجا موسى دافي أمة سات نانجا أني يجب رضا ربي تكون بطر أنا برضو أمس من ملتي فنظرت غرغرات ملة أمس أنا غرغرات ملة فإذا يروم خنا سواد عظيم أمس توت براتك من أهلي نمولتي توت براتك من فقيل لي نانجا أمي إيه taratana hiyyaan akka duraa sanitti akkuma tuuta guddoo duraa sanitti uummata fayyaadhaan jee hiyyaan. Osuma inni yaadni maal jedhan faqiilalii naan jedhame haabihi tuutni guddoon ati argite sun tuutni guddaan sun ta'amma ati argite sun ummatuka ummata keetii tuutni guddaan amma ati argite kun ummata keetii naan jedhame jedha. ومعهم توتا قدا أنا وجه النجرة توتا أنا وجه النجرة 70,000 كما تربات يتجرى نما كما تربات يتجرى 70,000 غرتين نما كما تربات يتجرى توتا خنا خيسة توتا خنا خيسة نما كما تربات يتجرى جرى يدخلون يجون كاسينا الجنة يجون جنة خاسينا يدخلون كما تربات منكم توتا خنا خيسة كما تربات منكم خاسينا مال جنة خاسينا بغير حساب جتون قرنا عملت قرنا عملت جنة خسينا بغير حساب قرنا عملت جنة خسينا ولا عذاب جتون قرنا أخوانك كتارة كاملت كتارة كاملت جنة خسينا جنة خسينا يزيدون ومتخنا وجين جرا جئر كما ربي سنة الله آية أما اللي حاصفني حديثني اتفقوا الأب وتحديدهم بايا قد راسي بايا بريد راسي ما شاء الله آية إرجما حاصفني حال إرجما رب أمر محمد اللي ثم نحابه أما إنه كان جاب ثم منتج سعيد المجبري حديث خان أنه في ما جبريته إيه سعيد ما جي ثم إرجسي نحابه ورسي هيدينه يعني دينه أخوانا لعبت ثم نهض قسمي ديمن فدخل منزله من ساني سنة كما رب صلى الله عليه وسلم أكن جيتم تمره من ساسين يجي كما رب صلى الله عليه وسلم فخاض الناس ومن نسينا نمون نسينا إما حديث خلق وأنت حاصل خنا يكون ربي لكن صحابون ومن يوجد التوجه ومن يرجم ربي التوجيه يجرون نسينا فخاض الناس نمون نسينا في أولئك يجون وإجرا كما ترباتا مع جنة بسبب لك قرنا لك التي جنة سينا خلال لك التي جنة سينا أنا خير نسينا ما حاسو دال كرتين مريء قدو خانو بق غونغومو خانو كما تدبتشو إيه لمك قال بعضهم غريب لساني يجي غريب متى أتيت تايد أجي وغاية خنا الكمر بلا أجي حسم كيسا نموني غريب نجدا قال بعضهم نموني غريب نجدا فلعلهم ننسها فاهم فلعلهم ننجاد خانو ننهمد فلعلهم ننهمد خانو ننسها الذين إسانسون إسانسون وركس تخمي تربادم حجنة سيناسون حساب كاملة قرانا كاملة حجنة سيناسون صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابة الجمع ربي تي صحابة الجمع ربي تي يجري حقسم صحابة الجمع ربي تي tahun syakkahan tahun hamila jang garin misalnya garin garin kum jarri tatta'in maga haso kan irga mara berada gan kon khay sana mun garin namun kumi turbatan man kay qurana da kamal tigana tasina suni warra irga mara bi sahabat irga mara bi tahuda shakka kan tahabat irga mara bi tin lattifakata aja garin garin kan haya
وقال بعضهم قرين ثاني أما سنجي نموني قرين أما سنجي قرين ثاني أما سنجي إيه أمة محنر أنا موت محنر قرين نجان ما جاء نجان فلعلهم ننسيها جرسا ننسيها وهم منها نجان الذين إسانا ولدوا ثلاثا في الإسلام يمكن إسلامنا خيستي ورا ثلاثا توهدان شكا قانو ورا إسلامنا خيستي ثلاثا توهدان جاء ولم يشركوا خني شراكين بالله يجو ربك خني شراكين شيئا وتكل ربك خني شراكين تهون ويجرسون أكنا جانغرين إن نمون خمي ترباتنا في جنة سينا القرآن ركمل كيسا وركمل في جنة سينا سوني ورز لامنا في ستة ربك واتك شركين سنتهون ويجرسون الصحابة إرجما ربي قوها سوسن تتعاي أكيفة الجرود إرجما ربي اتحاسيت أمري برا أوسين يبودا ولدي قنقم ويدلون ولدي حسوا يدلون كونيس غريم مالدا جريك استخدم تربات من جنة إيسا عمري جنة سينا مسكين صحابة إرجما ربي تهون إيه غرينا ما سوفيت ما جين بر جريك استخدم تربات من جنة إيسا عمري جنة سينا مسكين ورسلامنا لكي ربي تتكلم شراكين أسلامنا ربي سنتهون جو كان جنب وذكروا مدبرا أشياء أجت واحد تتكاثر من يكون التاني ثم يرجع حاسة ونرجع رب ربنا واحد تتكاثر إسانا كان يعني أكن واحد تتكاثر أمين التاني يوم يوم أخوانا ما أصحابنا التاني واحد تتكاثر فخرج عليهم إسان ما كانت حاصرة ولت حاصرة كانت جرون فخرج عليهم إسان الرتب به وخرج عليهم إسان الرتب به رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي إسان الرتب به إسان ما كنت واجدها حاصل جوانا تبه كما صلى الله عليه وسلم فأخبروه إستنهما فأخبروه إستنهما kana jaan bara kana jenne ati reefu barri hadiisa wanta maali ummata kuma torbaatama sababa malee jannatti seenan kitaaba tokko malee jannatti seenan isaan yeroo nutti himsan nuti bar jarri sun namni eenyu ka ta'e wallaallee gariin akkana jee gariin akkana jee gariin akkana jee kana jee yaaniiti itti himan fa'akbaruhu itti himan waan haasawan san waan eegeen wal haasawan sana itti himan فقال نجي قام كما رب سلام عليه وسلم فقال نجي إيه هم isaan sun jechuun jarri sun jarri kuma torbaatamii jannata seenaa sun qorannaa takkaan malee jirtee sun kitaaba takkaan malee ture jannata seenaa sun alladhiina isaanan laa laa yastarquuna jechuun warreen ruqiyyaa warreen ruqiyyaa godhachuu namarraa hin barbaanne warreen ruqiyyaa hin godhanne jechuun warreen ruqiyyaa namarraa hin barbaanne yookaan namaan warra ruqiyyaa namaan naa godhe akkuma dhukkubsateen akkuma lafaa ka'ee guyyaa dhaaf hin fiigne warra san warra ruqiyyaan godhan isa. Walaa yaktawuun warreen hin gubanne jechuun guba namni tokko tokko oguu dhukkubsate nama jedhamu qaama kana of guba. Namni tokko tokko oguu dhukkubsate qaama kana gugguba qaama hin qaba namni hin qaba hin guggubata akkamatti qaama kana if guba. Warreen hin gubanne sanii kanumatti dhukkubsatee lafumaa ka'ee kanumatti gara gubaatti fiina. Gubaan kun ilaalamu amma asitti wanni hubachuu qabnu warreen jannata seenan qorannaa takka malatti jannata seenan sun laa yastarquuna ruqiyyaan godhatan walaa yaktawuuna hin guban jechuun gubaa takka if hin guban dhukkubsatanii kanumatti lafa kaa'anii dawaadhaan if hin guban jechuun hadiisa biraa keessatti gubaa waa'ee gubaa kanarra dubbate ergama rabbi sallallahu alaihi wasallam jedha gubaan yookaan gubachuun wallaansarraa xumuraati jedhan ergama rabbi sallallahu alaihi wasallam wallaansarraa xumuraati bakka hara hedduutti yaaltee wallaansi ta'e yoo dhabeenya gubaa kana malee yoo siinni fi hin fayyamu ta'e achi keessatti wallaansarraa xumuraati jechuudha. Amma as keessatti gaa ruqiyyaa godhachuunis hin ta'u gubaa godhachuunis hin ta'u osoo hin taane bakka warra muhammad qofaaf akkama lafaa ka'ee bakka osoo wallaansii biraa tokkollee hin godhanne akkama lafaa ka'ee bakka gubaan godhanne gara gubaa fiigusan gara gubachuutti fiigusan warra saniin warra akkasittiin gubanne sanii
ولا يتطيرون ولا يتطيرون يجون ورين فالكا إلا لن ورين ملك إلا لن ورين راق إلا لن يجون ورين ملك إلا لن الرب ينكم بجا خيانتي إيه أصول أراد يمجروفا يوني في ونك ويو خرطي سكون نمتي يوقفتها فكينيا الرب كبكيني تدي متن تاني إيه ورا راق إلا لن ورا راق تدي نكست ملك إلا لن فان ورا فالكا جامو ملجا ورا كزتي إلا لن وعلى ربهم يتوكلون أمو ورا ربي ثاني رتي إركتان ورا ربي ثاني رتي الكلام إيه غاري رتي استوتو رتي ورا ربي ثاني رتي إركتو ورا ثاني يرسول كيف اللي ترباتان كجنة سيانو سن حساب تكامل قرنا تكاملت ورا جنة سيانو سن جرى خنين جئين الكامل رب صلى الله عليه وسلم أكنا جنان مالين لبن حديث ما شاء الله ينور kana jennaan gaammalleen dhaabbanne itti fufee faqaama ka'ee dhaabbate amma uummata kana keessa warra xixiqqaa dhaggeeffatu jiru kana keessa sahaabota kana keessa faqaama ol ka'ee dhaabbate eenyu rukkaashatu ibnu mihsaniin rukkaashaa ibnu mihsan ol ka'ee dhaabbate rukkaashaan sahaaba isaatti guddaadha sahaabatti keessan gaafa osoo irra jiru irra jiru سيفين harkaa jabtee jennaan mukuma lafaa fudhatee ergama rabbiitti geeffatee ergama rabbi du'aa godhee mo'inii ogguma san gara seefiitti jijjiirame isa san lafaa irra dhaabbatee baamne. Waqaala ni jeen ni dhaabbate ol kee dhaabbatee faqaala jee وقاشان كون ادعوا الله ربنا في ربي ارجم ربي ادعوا الله يا ارجم ربي ربنا في ربي أن يجعلني نتاسس نافقد أكن تاسس نافقد منهم أمة سنر أكن تاسس نجا نافقد نجيه akka uummata sanarraa na taasisu naaf kadhadhu jedheen akka uummata sanarraa na taasisu naaf kadhadhu jedheen فقال أرجما ربي نجي أنت أتي منهم إسان سنراه جين بيجي أرجما ربي وكاشا أرجما ربي أنت أتي منهم إسان سنراه جين ثم قاموا إركزي يمس ملابته إركزي ملابته رجل آخر ربما لا تطلب أخير لابته بس فقال يجي ربانكم ادعوا الله ربنا قرب أن يجعلني أكن تاسس منهم أمة سنرى أكن تاسس أمتهم ربات من سنرى أكن تاسس ربنا قرب وجئ وقال كما ربي نجي ربانا سبقك بها سبقك يكون ستبرجرا سدورة رجرا بها يكون جوايا سنتي وقام درقمي حنرتي ستبرجرا عكاشة يكون عكاشة ستبرجرا dorgommii kanarratti qofaatu si dabree jira. Adiin. Maashaallah hadiinas jira. Akkana jechuun gaa gurbaa kanaan argama rabbi sallallahu alaihi wasallam saxaabticha amma lama boodara lafaa ta'ee kana jeen kana wanni kana jeeni gurbaan kun warra sanarraa himiti ati warra sanarraa himiti jechuudha moo lakki akkasii adiin. Yoo amma dubbiin tun amma inni kun atis warra sanarraa hijee salfii dhaabbatee gaa ummana lafaa ka'ee anis akkas jaawan ta'e kanaaf dubbii argama rabbi ati warra sanirraa hin jenneen warra sanirraa miti hin jenneen maal jee okkaashaan si dabree jira jeen kana jechuun akkasii miti ati kan warra sanirraa miti jechuudha kanaaf asirraa wanni nuti hubanne amma warra garteeti maal jenne baabni kun baaba man haqqaqa man haqqaqa nama باب من حقق أن توحيد سبت سواء توحيد رجاسين ما جن ورجنت في مرة يمين قرنا في حساب تكاملت ورجنت سينسان الراهيدن إيه إساساني في رجال في جنة أما توحيد رجاسي ويسرى والنوار يسرى والنوار هنا وعلى ربهم يتوكلون فجوا كان عندكم أسكت نمكم توحيد رجاسي خلاص وكاس إن شاء الله ما شاء الله حديث عن المولد باجي ولا راسي باجي ولا راسي خلاص إن شاء الله درسين أفرقنا صورة التحديث وحضرت على ربطه درسي لا مقول
خير يعني. أنا ما تريد أن أبدأ أول يعني. أنا إن شاء الله جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، تبارك الله. حديثنا درسنا أخرى كان فكر درسنا إن شاء الله باب الخوف من الشرك حجر الله. كذا جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. جواد برتا وربتي سبحانه وتعالى سر مرجع عن كرم تعالى قسمة الرات كما ترباتم جنة إحسان من جنة سنة نرجع إلى ربنا محمد تاسسون. كذا جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، تبارك الله. جواد درس تعلم عن قاعدة الإمام ترتيب عليه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.